Тӗплӗ юсав калаҫтарать пӗрремӗш шӑнкӑрав хыҫра. Такӑрлатнӑ сукмакпа шкула утасси пирки вара хальлӗхе ӗмӗтленеҫҫӗ кӑна-ха Шупашкарти 38-мӗш шкулта халиччен вӗреннӗ ачасем. Сӑлтавӗ – ҫулталӑк ҫурӑ ытла пыракан юсав. Объектри лару-тӑрупа Чӑваш Енри вӗрентӳ министерствин тата хула администрацийӗн ӗҫченӗсем вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Вӗренӳ организацийӗнче юсав ӗҫӗ вӑраха тӑсӑлни, «Глобалстрой» пӗрлешӳ шанӑҫа тӳрре кӑларманни. Халӗ панӑ сӑмахне тытайман подрядчике улӑштарнӑ. Малалла юсава «Уютстрой» пӗрлешӳ планпа килӗшӳллӗн вӗҫлеме сӑмах парать. Кӑна пӗрлӗхлӗ саккас тытӑмӗ йышӑну туса ҫирӗплетнӗ. По мелочам питӗ нумай Хӑш-пӗр линолеум та сарман, плитка та пӗтермен. Потолоксем собирать тӑвас Электричество, слаботочка, видеонаблюдение, интернет веҫ тӑвап пур. Пирӗн контракт 15 октябрьччен. Паянхи кун кунта пирӗн 25 ҫын. Пур специальностьпа та. Веҫех туса пӗтеретпӗр вӑхӑтра, чтобы ачасем шкула кайччӑр. Ҫуртра тӗпрен юсав ӗҫ туни пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Каярах ачасем хӑтлӑ шкулта вӗренесси никама та иккӗлентермест. Пине яхӑн шкул ачи тата вӗрентекенсем пӗлӳ ҫӑлкуҫне кӳршӗ вӗренӳ учрежденийӗсенче туптаҫҫӗ. Пысӑк иккӗленӳ туйӑмӗ ҫуратнӑ, ҫурма ӗҫре пӑрахса кайнӑ пӗрлешӗве тивӗҫлипе явап тыттарӗҫ. Вӑл объекта йӑнӑшсемпе пурнӑҫлани те вӑхӑта илет. Хальхи юсавҫӑсен пӗтӗмпех йӗркене кӗртес ӗҫ пахалӑхне ӳстермелле. 109 миллион тенкӗ уйӑрнӑ укҫа курӑмлӑ пуласса пурте кӗтеҫҫӗ. Шупашкарти ҫиччӗмӗш шкулта вара лару-тӑру тата начартарах. Унта та халӗ ҫӗнӗ яваплӑ подрядчик. Вӑл та вӑхӑтпа килӗшӳллӗн ӗҫе вӗҫлеме палӑртать. Шантарнӑ сӑмах тӳрре тухассине вӑхӑт кӑтартӗ. Мария Шагарова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.